The problem dengan Verjang Untuk become good uh, It's not about how many times he win It's about how many times more can he win That's a different line. like, Macam like, contoh Cristiano Ronaldo to be considered as good Mungkin dia kena menang World Cup But untuk Verjang Dia kena menang banyak-banyak kali World Cup Itu uh, bezanya lah antara Verjang dengan player-player lain Mungkin untuk player-player lain To become considered as greatest of time Mungkin kena menang 2-3 kali Tapi for Verjang He needs to win more than 3 times lah Saya rasa orang cuma akan pandang Verjang ni Is the best of the world For all, all time Kalau dia menang minimum 3 kali lah juara dunia minimum lah ha, sebab setakat ni tak ada lagi back to back so kalau dia dapat capai back to back he's, he's, the one the first one tapi kalau dia dapat buat tiga kali he's the one lah he's the special one lah yang kita nampak sekarang ni is just the start of dia punya betul-betul prime ni tu sebab so, setakat ni tak ada back to back world champion lagi dalam di sejarah EA Sports lah tak ada lagi back to back champion before ada dah banyak banyak back to back champion macam Kemba Twins daripada Jerman kan nama dia adalah Hero dengan Styla lah. setiap seorang dah pernah menang dua kali juara dunia each so dia dah juara dua kali dunia dua kali dia dah juara dunia dua kali. Ha, uh, dua -dua. Pada tahun 2009 yang saya join tournament uh, dekat peringkat dunia tu, dia orang nak memburu kejuaraan dunia yang ketiga. They want to be the first three times world champion. So saya jumpa dengan hero tu masa quarter final. To me that's a dream match lah sebab dapat jumpa dengan world champ kan. Dan saya pada masa tu saya rasa macam saya boleh fight anti final pada pada, saya lah. Pada top lah tapi unfortunately saya jumpa dia kat quarter final lah. But that match was the best match lah. Memang sangat tight eh. Masa saya main dengan dia tu memanglah kita ada rasa nervous kan. Tapi kan saya juga rasa macam, "Uy, saya boleh fight tu. Saya boleh fight dengan dunia dua kali ni dan datang dia pun masih lagi consider like uh, the favourite tau to become world champion saya cuma kalah dengan dia satu gol je selalunya kan kalau kalah tu mesti rasa sedih kan tapi saya kalah dengan dia saya tak rasa sedih saya rasa bangga uh, saya rasa macam wah This is how it feels like macam ah, tu tapi, tapi rasa macam been better kalau saya jumpa dia kat semi final At least saya boleh fight for top 4 lagi kan ah, Tapi itulah unfortunately um, jumpa kat quarter final The best thing is that Dia ada orang interview hero ni Tentang perjalanan dia dekat this world championship Dia puji saya orang tanya dia pasal perjalanan dia cerita pasal oh jenis ni Tapi dia jumpa dengan dia kata Dia jumpa dengan player Malaysia ni Ui hebat dia kata Player Malaysia ni hebat Dia punya defense memang dahsyat Lepas tu dia kata semi final Oh ah, okay je <laughs> Macam tu kan Dia ingat dia ingat saya Saya macam oh world champion ingat kita kan salute lah saya salute pro player ni prime dia adalah daripada umur 18 ke 23 tahun after 23 tu dia dah start akan notice yang dia punya reflex dia jauh jauh, jauh, tu bukan nak kata after 23 tu tak boleh main tapi after 23 you kena start to change the way you play untuk to you fully utilize you punya experience dan juga mindset saya rasa ada yang uh, 25 kot uh, bawah 25 lah saya rasa uh, I mean zaman-zaman dulu lah zaman sekarang ni tak ada kot saya rasa kebanyakannya is below 23 lah bila main game apa je dalam game tu sentiasa berubah kan? dia takkan sama dia situasi tu akan berubah kebanyakan masa kita memang kena react terhadap situasi tersebut that's where reflex memainkan peranan lah sebab kadang-kadang tu we only have that one chance je that one chance to shoot goal in that position tapi that position tu adalah position yang kita first time jumpa bila kita main dalam game and kalau kita tak score at that point of time mungkin that chance tu tak ada lagi lepas tu dan bila ada high level of competition semua orang punya skill set semua sama semua orang sama uh, semua orang tahu apa yang uh, knowledge of the game dan sebagainya kalau kalau you dapat score that one goal that one goal tu can be the reason why you win the entire uh, tournament sebenarnya so that's why reflex memainkan peranan lah FIFA ataupun x 5 ni dia bukannya game yang terlalu high reflex berbanding dengan game-game yang lain macam Valorant macam Dota macam League of Legends Mobile Legends kan these other games ni dia punya reflex lagi on another level kan so especially team game macam Mobile Legends macam Dota kan you kena coordinate dengan you team member dan sebagainya bila nak masuk bila nak keluar bila nak umpan dan sebagainya kan so there's a lot coordination kan so you have to still focus apa je dalam game banyak mana kena tengok you kena tengok radar you kena tengok opponent kat mana you kena tengok teammate you kat mana you kena tengok you punya uh, apa nama apa yang you punya character tengah buat dan nah, sebagainya but then you kena decide lah apa nak buat and so you see as a gamer as a professional gamer you punya decision making tu happens a lot at the same time pa -pa -pa -pa. Banyak pa, mana kena tengok kan sebagainya kan so that's why uh, reflex tu memainkan peranan untuk memastikan apa yang kita fikirkan tu dia tak ada delay ke transfer ke tangan as we get order dari there is a delay unfortunately Delay tu taklah Signifikan Sampai eh, Aku fikir ni lambat keluar Dia taklah macam tu kan <laughs> Dia bukannya macam Satu saat keluar Bukan But even Split second Like we talking about 0.1 0.2 Makes a difference lah Dia macam formula 1 kan Even you sampai lambat To that line By 0.1 second You lose That's what At the highest level is lah As a professional gamer ni Kalau nak maintain You punya reflex Or you punya Career path ni kan The irony of it Is that You got to be fit Orang ingat main game ni Duduk je Tak buat apa kan But actually The preparation Outside of game tu is like macam professional athlete mana you got to really be fit angkat weight dan sebagainya you jaga pemakanan dan sebagainya unfortunately a lot of people they really depend on prime eh dia pulun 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 tapi lepas habis prime dia tu habis dia dah tak boleh nak fight dan sebagainya kan the reason is because they did not have that routine lah of that healthy routine dan sebagainya one of the reason kenapa Alhamdulillah saya pun sampai sekarang masih lagi boleh at the highest level tu pun sebab saya I had a really good routine lah when I was younger lah saya memang selalu exercise semua sekarang kurang lah sebab dah kahwin sehari <laughs> so, saya nampak lah bila saya jumpa dengan player-player muda ni dia punya main kelemahan adalah dia tak sabar so kalau kita buat gameplay yang mencabar kesabaran orang lain tu sepadu mana pun player tu kalau jenis yang tak sabar dia jumpa player yang sabar yang sabar ni akan, memang akan menang all the time even if he is not that good lah compared to yang tak sabar ni kalau jumpa player-player muda ni saya memang akan slow down the gameplay saya akan pelan-pelan dengan gameplay biar dia yang datang kat kita biar dia yang makan umpan dan sebagainya ha, sebab tu kita score goal lah lepas tu bila kita dah score 2-3 goal dia sendiri akan Ya. Saya Rini Ramli Saya adalah bekas juara Asia Dan nombor 4 dunia Dan saya ada buat video series Untuk korang semua Yang belum pandai lagi Main FC 25 Jadi kalau korang tengah Struggle dalam defend Tak tahu macam mana nak tackle Tak tahu macam mana nak intercept pass Tak tahu macam mana nak set up team Tak tahu kamera apa yang terbaik Dan sebagainya Semua tu ada dekat Saya punya video series ni Dan Alhamdulillah Ramai dah juga Yang dah improve gameplay dorang Dah lebih daripada 600 orang Dapat naik daripada division bawah Masuk ke elite Jadi kalau korang belum masuk lagi Elite division Klik dekat link di bawah ni